Formal nang naggraduar ang 25 scholars kan ako Bicol Party List sa Computer System Servicing in situ kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA kasubagong aga na pigkondusar sa St. Louis de Marila College of Sorsogon sa Sorsogon City. Para sa scholars na sinda Arlene Dolva as in April Grace Puran kan kasiguran Sorsogon, dakulang katabangan na nag-opreser ang ako Bicol Party List nin mga arog kaining programa, hulit na nakakatabang ini na mas matais ang sa inang kakayanan asing kaaraman. Dakulang katipide naman sa bot ini, hulit ta apwera sa daina sinda mabayad sa training o sa pagklase igwa pa sindang ma-receiving allowance. Thanks po doon sa Ako Bicol dahil po dito sa programa po nila ay mas na-enhance namin yung mga skills namin, yung mga hindi namin nakaya ay naipakita namin at na-contribute namin at nailabas namin dito sa computer system servicing po na ito. So maraming salamat po sa Ako Bicol at sana pa marami pa po yung programa na matabangan po, so gabos po ng mga katulad mo kami ng mga young at para rin po magamit namin to in the better future po. Ako Bicol Party List, talagang ang ganda ng serbisyo ninyo at malaking tulong yung ginagawa niyo para sa lahat ng kabataan na nandito. Ang gustong mag-enroll, gustong matuto, gustong madagdagan yung skills, malaking tulong po ito para sa amin. Thank you so much po. 35 aldaw man napigpasairaram sa training ang mga naunang bitan na estudyante. Sa lindong kan sa indang pagklase, nakaresibe man sinda ng 160 pesos na allowance kada aldaw. Sigun kay Dr. Belen Domingiano, ang Vice President kan Academic Research kan St. Louis de Marila College of Sorsogon, sarong orgulyo man sa eskwelahan na nagiging instrumento sinda para matabangan ang mga estudyante na gusto pa makapagtapusin pag-aadal asin may pangiturugan sa buhay. So grateful and thankful for Congressman Ko for extending to us this kind of scholarship that will benefit most of our scholars today in searching for a better future. We know very well that students who cannot afford to go to college are given all the chances to have knowledge also in terms of computer system training. And now that they have acquired the potential, they are now ready to forego whatever ambitions they have in life and at least to reach for that goal. So your assistance, Congressman Ko, is indeed very important, not only to the school but to all students in Sorsogon. Thank you very much. Asigurasyon naman kan partido na dai mauntok sa pagsuporta sa sektor ng edukasyon na saro sa mga pinakalyabingan ni makahaawasan mga nasa laylayan sa kapagtiusan. Talaga yung mga Sorsoganon is masyadong malaki ang pasasalamat natin sa Ako Bicol Party List kasi hindi napuputol yung programa na binibigay nila sa kada Bicolano, lalong-lalo na pagdating sa tabang sa edukasyon, tabang sa kabuhayan, and of course yung tabang sa kalamidad and yung mga sa medical and burial assistance. Napakalaki ng budget na binibigay ng Ako Bicol Party List sa ngalan ng ating Congressman Elizalde Ko kasi para yun talaga yung gusto niya. Yun ang gusto niyang hindi mabihay yung mga Bicolano sa lahat ng mga ayuda na binibigay. Para gusto niya laging una ang Ako Bicol Party List na maibigay sa mga Bicolano yung program na dapat para sa mga beneficiaries natin. Dai man ang ibang laom ang Ako Bicol Party List kundi magamit kan mga benepisyaryo at mga bagong kaaraman asin kakayanan na pighiras kan TESDA asin pigpunduhan kan partido. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.